Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya teman-teman. Hmm, Kali ini kita kedatangan paket ya. Ini paketnya. Ini adalah RAM PC ya. RAM PC yang sudah kita pesan kemarin. Hmm, Jadi sebelum kita upgrade PC kita, jadi kita mau unboxing dulu RAM-nya. Biar nanti kalau ada apa-apa kita gampang komplainnya ya. Oke, langsung aja kita unboxing ya teman-teman. Nah, ini dia ya teman-teman, barangnya RAM PC 8 GB. Nanti kita akan upgrade PC kita yang sudah terinstall RAM 8 GB juga. Nanti kita akan gunakan 2 keping yang totalnya jadi 16 GB ya teman-teman. Tapi sebelum kita upgrade RAM-nya, kita mau bersihin dulu PC-nya ya teman-teman, karena memang sudah lama belum dibersihkan juga. Oke, jadi langsung aja ya. Kita matikan dulu PC-nya teman-teman.
kita coba langsung pasang ya. Oke, mantap. Nah, ini ya teman-teman, setelah kita pasang RAM-nya tadi, sekarang saatnya kita cek ya di PC kita apakah sudah bertambah RAM-nya. Oke, langsung aja kita lihat di PC. Nah, ini ya teman-teman, ternyata RAM-nya sudah bertambah menjadi 16 GB ya. Berarti kita sukses ya menambah RAM di PC ini ya teman-teman. Oke, saya rasa cukup ya videonya sampai di sini. Assalamualaikum